Pasian kammal Lai Siangtho kila in ah, i nisim nuntak zia ding thuman thutak kizongin, i nisim nuntak dan ding lampi man kizongin, a bucing nuntakna neih theih nadingin ah Pasian kammal pen kinuntakpih. Lai Siangtho Lui sungah, Salan Lai Siangtho sung bangah i sim tak ciangin ah, Topa aw, na thuman hong hilh in, ka pai nading lampi hong lak in, na zia na tongte hong theisak in. Nang pen ka bukna suangpi na hi hi, ci bangin ah Pasian kammal pen ei nuntakna man a deih ta dingin, thuhoih thupha a zong ta dingin, a bucing nuntakna a deih ta dingin ah Pasian kammal Lai Siangtho pen manpha kisa mahmah hi. Tua hi manin ah Pasian kammal Lai Siangtho pen thungetna in zong kizangin, nuntakna i deihna a khiatnate theih nadingin ah zong Pasian kammal mah kibulphuhin, Pasian kammal Lai Siangthote kilungngai hi. Pasian thu lungngaihna ci-in ah a kibawl ciang zong thudang ladangte kibulphuh loin, Pasian kammal Lai Siangthote kitelin, Pasian kammal Lai Siangthote kila in ah Pasian thu lungngaihna kibawl hi. Hihte in ah eite tuni-in ah bang musak hiam cih pen Topa Jesu kammal panin ah a thakin ah a phi a ngah kik i hi hi. Thuciam Lui lai-in ah a kigen, Thuciam Lui lai sunga a kingen, Thuciam Lui lai sunga a kizong, Thuciam Lui lai-a a kideih, a thuthuk mahmah thumanpha nam thum pen Topa Jesu in ah, kei pen tuapa hi. Tuni-in ah Lai Siangtho tawh Topa Jesu in ah eite hong hilh hi. Kei pen lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna ka hi hi, ci. Thuciam Lui lai-in ah Pasian in i pai nading lampi hong lak ding hi, thu kingenin Pasian lamlahna kizong hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah lampi ka hi hi, ci. Thuciam Lui lai bek hi lo-in ah eite in zong tuni dongin i nuntak i kalsuan zia ding, i kimakaih dan ding, lam khial lo a, lam pial lo a, lam man i tot nadingin eite in zong tu dongin ah lampi man a kizong, lampi hoih a kizuan ahi. Tua ahih manin tuni-in Topa Jesu in lampi ka hi hi. Na zonzon uh, na lunggulh uh, na deih uh lampi pen Topa Jesu in ah keimah ka hi hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah kiciantakin hong tangko khia hi. Tua ahih manin tuni-in thuzui nu le pa u le naute, tu laitaka ka nuntak zia, ka kalsuan dan, ka lampi, tuni-a Topa Jesu gen, kei pen lampi ka hi hi. Tua tungah a nungta, tua lampi tawna Topa Jesu nung a zui, Pasian thuzui, Pasian tanu tapa ka hi hiam? Tu laitaka ka nuntak zia, ka kalsuan dan pen tuni-a Topa Jesu i hong lah, tuni-a Topa Jesu i hong gen, tuni-a Topa Jesu in ah lampi hing hong cih pen, kei tua lampi a muta, tua lampi tungah tawna, lam pial lo a, lampi man zui a, Pasian tanu tapa ka hihna ah Khristu Topa nung zui a, kei pen Pasian tanu tapa ka hi hiam cih tuni-in ah ei le ei i kisit ding deih hi hang. Bang hangin a kisit kul hiam? Ei le ei i kisit kei a, i lungngaih kei leh, i man lam hi zongin, i man loh lam hi zongin kithei lo thei. Ei le ei kisit lo-in ah, ei le ei kitel lo-in kithei kei lehang, I man lam ahi zong, i man loh lam ahi zongin ah kithei kei mawk lehang i nuntakna pen lauhuai mahmah ding ahi. Tua ahih manin tuni-in Pasian hong piak thungaihsut theihna i cih pen, Pasian hong piak theihtheihna i cih pilna pen lampi man ka theih nang, lampi man ka teel nang le lampi man ka zuih nang hi cih tuni-in ah Topa Jesu in ah eite hong lamlak ahi hi. A nihna ah thuman thutak. Pasian hong piak thungaihsut theihna tawh, Pasian hong piak theihtheihna i cih pilna tawh ei mihingte in i zon pen a man, a man tei a thuman thutak kizong na hi kei. Hong kikhem ding ut lo, mi in ei hong khem ding deih lo cih lungsim pen Pasian in ah i lungtang sungah a na koih thuman thutak a thei thei ding, thuman thutak a it ding le thuman thutak a dinga a nungta dingin Pasian in ah ei mihingte lungsim hong bawl hi cih tua munah kilang hi. Tua ahih manin tuni-in mi khem ding ut lo, mi in kei hong khem ding deih lo ka hih mah bangin midangte zong ka khem ding hi lo hi. Pasian hong piak thungaihsut theihna le theihtheihna tawh ka lungsim tawngah ka deih le ka lunggulh pen thuhoih thupha, thuman thutak ahih mah bangin mite tungah zong ka gamtat ciang thuman thutakin gamta ning ei. Thuhoih thupha mite tungah bawl ning ei ci-in ah tuni-in Topa Jesu in ah deih ahih manin keimah in thuman thutak ka hi hi ci-in ah eite hong hilh hi. Thungaihsut theihna, a siapha khen theihna, Pasian hong piak pilna tawh thuman thutak zongin, thuman thutak sinin, thuman thutak a it lungsim ei lungsim pha a nei Pasian tanu tapate i hih ding pen tuni-in ah Topa Jesu in ah kisam lai hi ci-in ah hong phawksak na hi kei. Man napi in, thuman thutak hi napi in zui lo. Mansa napi in, thuman thutak hi napi in sem lo, hih lo cih pen Khristian nuntakna hi lo hi. A man thei napi in, thuman thutak cih a hih lam tel napi in sep ding bawl ding i teel tak ciang a man lote teel zaw a, a hoih lote teel zaw a, mite maitang zahtakna tawh ahi zongin leitung nate le leitung vangte deihluatna tawh tuni-in ah ei Khristian tampi takte in thuman thutak pen pelin, thuhoih thupha pen nusia-in, a man lo teel ngiat a, a hoih lo teel ngiat a, a sem ei khangthak Khristiante kitam mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah thuman thutak ka hi hi hong cipa Topa Jesu tuni-in ah eite in koici san ding i hi hiam? Ama nungzuipi koici suah i hi hiam? Ama tungtawnin Pasian tanu tapa koici suah i hi hiam cih pen tuni-in ah etphat kik ding, ngaihsut kik ding le ei le ei i kipuah ding tuni-in ah Pasian kammal, Topa Jesu kammal ahi, keimah in lampi le thuman thutak ka hi hi ci-in ah Topa Jesu in ah nang le kei i gongteih kha bang hiam, i vangliatna bang hiam, i hamphatna bang hiam, Khristian nuntakna i a khiatna tuni-in ah kiciantakin ah a mu kik dingin Topa Jesu in ah eite hong lakkhia, lam hong lakpa tuni-in ah Khristu Topa kammal tuni-in ah sangkhawm ni. A tawpna nuntakna hi. Nuntakna. Topa Jesu in ah nuntakna hi ci ngiat hi. Nuntakna i cih ciangin ah bang nuntakna teng, singkung lopate i nuntak zia, ganhingte i nuntak zia, nang le kei mihingte i nuntak zia, vantung gamah vantung mite i nuntak zia, vantung gamah tungkhinsa mi siangthote i nuntak zia, pongman in ah ni hong suakin, sun hong tungin, Nitakin a ni tumin khawng mial a, tu laitaka i mit tawh i muh theihte hi taleh, i mit tawh i muh theih lohte hi taleh, na khempeuh nungtasak a, ama mun le mual a hun zui-in na khempeuh lehpatsak a, a run. Topa Jesu pen tuni-in ah amah le amah a thakin ah eite tungah hong kilangkhia-in nuntakna hi ci. Thuzui nu le pa u le naute, nuntakna tawh kisai i theih dan, nuntakna tawh kisai i muh dan le nuntakna i thupisak dan, tuni-in ah Topa Jesu in ah amah tawh kipawl a, ama sungah nuntakna bek tawh nuntakna in ah a khiatna, a deihna kicingin a vangliatna pen picing thei pan hi cih eite Topa Jesu in ah hong hilh ahi. Topa Jesu in ah hong hilh bek hi lo-in ah ama si le sa siangtho pumpi hong pia a, amah tawh kibang nuntakna Topa Jesu in ah eite hong ngahsak hi. Tua ahih manin tuni-in ei le ei ki-en kik a, ka nuntakna Topa Jesu hong piak nuntakna hiam? Tuni-in ah i upna tawh ka nuntakna koici mu ka hiam? I sittel nuam hi. Siangtho pumpi sakramentu a sang, Pasian aw, Lai Siangtho kammalte a za, Missa biakpiakna tawh Topa Jesu si le sa a ne nang le kei mimal khat ciat, tuni-in ah ka nuntakna pen Topa Jesu a, ama hong piak nuntakna hi ci-in upna ka nei hiam? Ka nuntakna pen Topa Jesu in ah la unla ne un, la unla dawn un ci-in ama si ama sa siangtho pumpi sakramentu tungtawn a hong piak nuntakna ka sungah a nungta Pasian tanu tapa ka hi hiam cih pen tuni-in ah ei le ei i kisit ding deih hiam? Lam khat pan ci leng, ka upna bang hiam cih nopna hi zaw hi. Pasian thu um ing, Pasian thu um ing, Pasian muang ing, Pasian tanu tapa hi ing cih kammal i khiatna ka upna na hi citciat hi. Pasian tanu tapa hi ing, Pasian um ing, Pasian muang ing ci-a ka kampau le ka gamtat a kituak hiam? Tua cihnopna ahi. Ka kampau le ka gamtat a kituak kei leh zuau thugen na hi a, upna nei lopi, upna a nei bangin ah a kineih na hi. Pasian thuzui lopi, Pasian thuzui danin ah nang pen nang le nang a kikhem, na kim na pamte a khemkhem na hi. Pasian um ing, Pasian muang ing, kei pen Pasian tanu tapa hi ing. Tua laitakah ka nuntakna pen Topa Jesu si le sa, siangtho pumpi sanga ka ngah Topa Jesu nuntakna a nungta Khristian nuntakna a neinu, a neipa hi ing ci-in i kampau le i gamtat tuni-in ah a kituak hiam cih Topa Jesu in ah hong ensak nuam ahi. Nung Nipi ni-in ah Tuucing Hoihpa Pawi, Good Shepherd Sunday ci hi. Nung Nipi ni-in ah eite in ah ka bil tawh kua aw ngai ka hiam? Ka bil in kua aw za hiam? Ei mihingte in pen kua aw ngai a, kua kammal za ding cih pen teelkhuan a neite, a teel theite ahih manin, tuni-in ah a migi Tuucing Hoihpa, kei hong honpa, hong gumpa Topa Jesu aw za a, ama kammal a ngai Tuucing Hoihpa i tuuhuang sunga om tuu, a cidamtu, a thahattu, a siangthotu Topa Jesu nungzuipi nung Nipi ni-in ah eite in ah bawl hi hang. Tua tungtawnin ah tuni-in Tuucing Hoihpa eite Topa Jesu in ama tuuhuang sunga omte, ama tuu ahi nang le kei pen Topa Jesu in ah, lau kei un, lampi ka hi hi. Lau kei un, thuman thutak ka hi hi. Lau kei un, nuntakna ka hi hi. Topa Jesu in ah a banbanin kamciam hong pia bek hi loin, lungmuanna khamuanna hong guan bek hi loin, amah mah ngiat lampi, thuman thutak le nuntakna ahihna tawh ama tuu eite pen tha hong guan den, hong lungmuangsak den ahi. Tua ahih manin tuni-in Topa Jesu in ah a kampau le a gamtat kituaksak a, eite a dingin ah tuucing hoihpa ahih mah bangin, ama tuu ahi nang le kei mimal khat ciat zong i kampau le i gamtat kituaksak a, lampi, thuman thutak le nuntakna hi Khristu Topa sungah a cingtak Khristian thuzui nuntakna a nei, a picing Pasian tanu tapa nuntakna a nei, i kampau i gamtatte i nuntakna tawh kituaksak a, lungdamna thu a tangkote i hih ding tuni-in ah tha i kipia nuam hi. Tulaitakin ah Pasian a deih mi tampi tak om hi. Tulaitakin ah lungdamna thu a lunggulh mi tampi tak om hi. Tulaitakin ah lampi man a thei nuam mi tampi tak om hi. Tulaitakin ah nuntakna i manphatna le thupitna a ngah nuam mi tampi tak om hi. Tuate a dingin tuni-in nang le kei pen i gamtat le i kampau kituaksak a, Topa Jesu in ah lampi hi, thuman thutak le nuntakna hi ci-in teci a pang Khristiante tuni-in ah Topa Jesu in ah hong deih ahi hi. Tuni Lai Siangtho nihna sungah nungzuipi Peter in ah inn lamte in a nilkhiat suangte pen innkiu suangbulpi suak hi ci. Thuman thutak deih lohte in, thuhoih thupha deih lohte in, lampi man tawh nuam lote in, nuntakna manphatna sangin, nuntakna i thupitna sangin min le vang a deihte in, lampi, thuman thutak le nuntakna kici Topa Jesu pen na nialin, na bawlsia in, na that uh a, tua teng khempeuh pen Topa Jesu innkiu suangbulpi a suahna, tuate a pukna uh, tuate a kipaihna uh, a suihkhak uh pen Topa Jesu na hi citciat hi. Tuni Lai Siangtho nihna in ah suikha i tuk ding pen Topa Jesu hisak kei ni. Lampi man deih lote hi kei ni. Thuman thutak a deih lote hi kei ni. Nuntakna thupitna a susiate hi kei ni. Topa Jesu a deih lote in, Topa Jesu a sang lote in, Topa Jesu amau kumpi dinga a lunggulh lote in, nialin, taisanin, nusia-in, a siat nadingin a vaihawmin, singlamteh tungah a thauh tak ciang, amau tua thuman thutak suikha-in, tua lampi man tungah kitawtah a, khuamial sungah amau pen a pukte uh ahi. Ahi in ah a nialpa uh, a thahpa uh Topa Jesu pen thuman thutak a deihte, lampi man a deihte, nuntakna bucing a deihte a dingin ah innkiu suangbulpi suak hi ci. Topa Jesu i thugenteh tangthu khat tawh gen lehang, mipilpa in a inn pen suang tungah lam hi. Mihaipa in sehnel tungah a inn lam hi ci. Tuni-in ah eite kua i hi hiam? Mipilpa in ah, mipilnu in ah a ten nading a inn pen suang tungah lam a, guah a zuk hang bangmah ci loin, huih a nun hang zong bangmah ci loin, tui a khan hang zong bangmah ci lo hi. Mihainu, mihaipa in ahih leh sehnel tungah inn lam ahih manin, guah zu ta leh zong kisia, huih nung ta leh zong kisia, tui khang ta leh zong kisia, siatna tawh a kidim nuntakna na suak hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho nihna sungah nungzuipi Peter in ah, eite pen tua innkiu suangbulpi tungah a kilam, i foundation pen Khristu Topa tungah a kinga nuntakna, tua tungah a kinga upna a nei nuntakna hi hang. Tua nuntakna pen bangci dan nuntakna hiam? Pasian teeltuam minamte hi hang. Siampi namte hi hang. Kumpi namte hi hang. Mi siangthote hi hang. Pasian minamte hi hang, ci-in ah tuni Lai Siangtho nihna sungah eite in ah za hi hang. Innkiu suangbul tunga kilam, tua tunga kinga, tua tunga nuntakna tawh, tulaitaka upna tawh kalsuan eite khempeuh pen nungzuipi Peter in ah teeltuam minam hi hang, siampi nam hi hang, kumpi nam hi hang, mi siangthote hi hang, Pasian minamte hi hang. Tuni-in ah nang le nang hih teng lakah na nuntakna le na nuntak dan, na sanna, na pha hiam? Nang pen Pasian mai-ah Khristu Topa tungtawnin Pasian teeltuam minam nang le nang in ah na kiletkhan nai hiam? Khristu Topa tungtawnin nang pen kumpi nam, siampi nam in ah nang le nang na kimu ta hiam? Khristu Topa tungtawnin mi siangtho Pasian minam in ah nang le nang na kisang zo hiam? Tuni-in ah RC takpi nangawn amah le amah tua bangah a kisang zo lo, amah le amah tua bangah a kisang thei lo, amah le amah tua bangah a kisang nuam lo RC hehpihhuai mahmah tam cihtakah tam hi hang. Bang hang tua bangah tam hiam cih leh Pasian um ngam lo, Pasian muang zo lo. Pasian um ngam lo a, Pasian muang zo lote in amah le amah pen bangci, Topa Jesu tungtawna teeltuam minam, siampi nam, kumpi nam, mi siangtho ahi lam, Pasian minam ahi lam pen ahi dinga ngaihsun zo lo, ahi thei dinga tuat thei lo. Khuak bel nei enga tuat thei lo. Thu bel ngaihsun ahi hanga tua dana sang zo lo. Ngaihsun napi-in ah a man lamah thu ngaihsun lo. Tua ahih manin tuni-in ah RC te thanemin ei le ei mi gina loin a kimu in, midangte zong ei tawh bang kilamdang hiam ci-in ah Topa Jesu pen a selselte, Topa Jesu a zongte in a muh loh theihtheih nadinga a kihemhemte, Topa Jesu a sang nuama a lunggulhte a panpih zo lote RC te kisuak ciciat hi. I sangkhan sungah sianumpi ne Topa Jesu nungzui na hihna lak ngam lo. Na zumkhan sungah nang i lo ngan khuan na nasepna ah, taina i na paina ah na hihna pen Pasian minam hing, kumpi nam hing, siampi nam hing, mi siangtho hing, meidawi lak ngam lo, gen thei lo, ci zo lo a om. Tua ahih manin tuni-in thuzui nu le pa u le naute, i piatana bang hiam? Upna ahi. I piatana pen Pasian tungah upna nei zo lo. Pasian tungah upna i neih zawh loh manin bang piang? Launa hong piang, meidawina hong piang. Ahi bang tektek a i upna pulak ngam lo, meidawina, launa hong piang. Muang zo lo, um zo taktak lo. Sangsang napi-in, nene napi-in, ahi dinga tu donga ngaihsun zo lo. Ahi takpi ding mah a tu donga letkhan zo lo. Tua ahih manin tuni-in ah Lai Siangtho nihna sungah nungzuipi Peter in ah, eite pen innkiu suangbulpi tungah a kilam, foundation hoih mahmah tungah kinga Pasian tanu tapate hi hang, teeltuam minamte hi hang. Ahi hang tuni-in ah nang le nang tua dan a na kimuh zawh nai kei a, na kisan zawh nai kei leh na upna na sit kik kul hi. Kamsang, kumpi nam, siampi nam, Pasian minam hi ing ci-in nang le nang tu tanvei tu dong na kiletkhan zawh kei leh na upna an kamtang cia sang neu zaw lai cihna hi. Um zo lo mah, um lah a, um thei lo in ah, tuni-in ah i um omna ah, sang naupangte leh i sangkahna ah, nasem silbawlte leh i sepna i bawlna ah, i hawhna i ciahna ah, Topa Jesu lampi, thuman thutak le nuntakna ka sungah nungta a, kei pen Khristu hong piak nuntakna tawh Khristian nuntakna a nei hi ing cih pen i kam a la gen ngam lo, i gamtatna tawh la lak ngam lo. Tua ahih manin ah i gamtat le i kampau pen bangci, Pasian thu lo a kituak bilbel, upna lo a vekpi a kituak sitset. Tuni-in ah Topa Jesu in ah lampi hi, a kampau le a gamtat kituaksak hi. Thuman hi, Topa Jesu in ah a kampau le a nuntakna kituaksak hi. Nuntakna hi, Topa Jesu in ah ama nuntakna singlamteh tungah hong piakhia hi. A gamtat le a kampau kituaksak hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ama si le sa a sang, Missa biakpiakna tawh siangtho pumpi a ne nang le kei mimal khat ciat zong, Topa Jesu in ah ama si le sa tawh hong vak ciangin amah tawh kibang tektek i gamtat le i kampau a kituak ding ama nungzui hong deih ahi. Amah tawh kibang i kampau le i nuntakna a kituak ding nuntakna Topa Jesu in ah hong pia na hi. Tua ahih manin tuni-in lau ing, meidawi ing, pau ngam keng, sem ngam keng, hih ngam keng, tua bangin a pulak ngam keng, teci pang ngam keng i cih kammal i nungah i yoga pen upna piatana ahi. Upna neu, ahih kei leh upna om lo. Tua in ah launa hong piangsak, meidawina hong piangsak, maitang zahtakna hong khangsak, Pasian maipha cianga thusim lo a hong omsak ahi. Tua ahih manin tuni-in ka upna zah tawh kituak a ka gamtat, ka lahzawh lohna pen, ka upna zah tawh kituak a ka nuntakna a in teci pan zawh lohna pen, ka upna neu lua-in, ka upna pen picing thei lo a, meidawina le launate in hong valhtumin hong netum a, kei pen tu dongin ah a meidawi, a lau, a cimawh den RC thuzui khat ka hi gige hi cih pen ei le ei i kitongtat theih ding deih hi hang. Upna hong neu ciangin, upna hong kiam ciangin, i upna a bei ciangin na khempeuh kilau hi kici. Na khempeuh kikihta hi ci. Na khempeuh pen hong lauhuai hi ci. Tua ahih manin tuni-in thuzui nu le pa u le naute, bang hangin ah kei tua banga lau thei ka hiam? Bang hangin ah kei tua banga meidawi ka hiam? Bang hangin ah kei tua bangin ah cimawh liangvai-a om ka hiam? Ka upna tawh kisai tua zahpi-a thupi ngaihsut ngei lo. Ka upna i manphatna a thupi pena tu donga ngaihsun thei nai lo. Upna tawh kisai pen bangmah peuhmah a manpha dinga tu donga khua phawk nai lo, thu mu nai lo ka hih manin ah kei pen tu dongin ah bangci cimawh in, meidawi in, lau in, linglawng in ah om den nu, om den pa ka hi hi cih i kiphawk ding deih hi. Tuni Lai Siangtho masa sungah nungzuipite in ah amau a huh ding nasem na teel uh hi. Deacon kici. အမှုတော်ဆောင် deacon. Kuate na teel uh hiam cih leh upna a nei Kha Siangtho tawh a kidimte na teel uh hi. Tuni Lai Siangtho masa in ah bang phawksak hiam cih leh i gamtatna, i nuntak zia, i kampau, i mukpau, i hihna khempeuh Pasian thu tawh kituah nadingin pen upna le Kha Siangtho nei ding na hi gige. Upna le Kha Siangtho a neite in hangsan takin a sep ding uh sem ngamin, a hih ding uh hih zo-in, tua tawh Pasian minthanna kilangsak uh hi ci. Tuni-in ah ei Tonu Siangtho Tang Parish sunga thuzuite a dingin upna a nei Kha Siangtho tawh kidim nupi papi tampi tak kisam hi hang. Upna a nei Kha Siangtho tawh kidim khangno nungak tangval tampi tak kisam hi hang. Upna a nei Kha Siangtho tawh kidim sang naupang tampi tak kisam hi hang. Tuate bek tawh i upna teci kipang thei ding. Tua dan upna le Kha Siangtho a neite bek tawh lungdamna thu kipulak thei ding. Upna khaici kivawh thei ding ahi. Tua ahih manin tuni-in i innkuan i bangkung sung ciangah ahi zongin, i parish sungah ahi zongin, mimal khat ciatin tuni-in ah i lungsim kongkhakte hong a, Topa aw, ka upna hong khangsak in. Na Kha Siangtho hong sawl inla, ka nuntakna hong thaksuahsak in. Kha Siangtho Pasian kiangah thungetna sungah, Kha Siangtho Pasian hong sawl leh hih leitung in a thak a suak kik ding hi ci. Tuni-in ah nang le kei, Topa aw, ka upna hong khangsak in. Upna bel nei mah ing, a hiang ka upna neu lua. Upna bel nei mah ing, a hiang ka upna pen bangci khauh nai kei. Upna bel nei ing, a hiang ka upna tawh kisai bangmah awlmawh nai kei lua ing. Tua ahih manin ah ka upna a tuam, ka nuntakna a tuam hi den manin, meidawi in, lau in, ka om omna, ka paipaina, nangma nungzui ka hihna a gen ngam loin om ing, a pulak ngam loin om ing, a kampau ngam loin a om ing, a sem ngam loin a om ing. Tua ahih manin ka upna hong khangsak inla, ka upna hong kipsak in. Tuni-in ah thu ngen lehang, ngettak mahmah hi. Na Kha Siangtho hong sawl in. Hupa Kha Siangtho hong pia in. Ka meidawinate ah, ka thanemnate ah, ka kicinlahnate ah na Kha Siangtho tawh tha hong guan in, tha hong pia in. Tua hileh maitai takin, hangsan takin, a mante a man bangin letkhan in, a hoihte a hoih bangin nuntakpih in. Ka gamtat le ka kampau le ka nuntakna pen nam nih nam thum hi nawn loin, a vekpi-in ah a kituak nuntakna ka nei ding hi ci-in, tuni-in ah Missa biakpiakna sungah Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa ne khawm ni.